Все, болды, играем. Хара, хара, обратно. Ажа, хос, хос. Ай, красавчик. Война, война, пробивай. Хос, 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 хай, хай. Ешкім жоқ артта. Ой, красавчик! Сай доп кетип калды деп. Нурлан, 9-2. 9-2 қалма.
Айбек, артур тұта. Болды. Қайдан болса, өйтші. Аппы-чаппы-чи. Ау. Дәулет теңке. Не. Ос бесті. Аха. Хорош. Ай. Болт, қайт енді, қайт, пара, қайт. Нұрлан, қайт. Да, Алекс теңке артын кетті. Молодец. Алекс, артында бәлі, артында. Вот давай, пара! Оп! Молодец, пара! Адлет! Допты айтса, кетіп қалды ғой доп! Допты айтсын, жаңа кетіп қалды ғой! Болды, құтвал енді. Айбек, дайындал. Асару. Все, асыма. Мен жоқ, есіп жоқ. Все болсықта. Сесті, Алекс сенке қой. Бол, молодец, Алекс, молодец. Все, вставай, артыне, Алекс.
Молодец, давай, Фараға! Ой, молодец, Алексей! Жеткізбе! Ең тұрсындар, ең жеткіз! Барсай! Алекс, дальнейға, Алекс, дальнейға. Айбек, болды. Все, пробивай. Низым, низым, Жамал. Все, болды, қайт енді. Қайт енді, ұста бір-біруден. Go, go, go!
Борис! Играй, играй! Жәмей ойнасыз бауырым, жәмей, жәмей. Жәмей тоғын, лесе түтін, келе шолы. Че там? Уявасыма, сүйіншіні. Уявасыма, сүйіншіні. Давай, давай, давай. Айын, жақта. Пошли, что, пошли. Все, халсе брюнг, брюнг, халсе, как обратно, да? Все, балда, хайтен брюнг. Нормально, нормально, нормально. Нурик, что, нормально сын, ба? Айбек, артталс, айбек. Красный, доп алам, доп хоям. Алекс,
Все, болт, нормально. Брюн, хашар, хагары. Айбек. Алекс, кыши, нахуй, барма уяха, Алекс, кыши, хагары. Айбек. Халды дәулетке. Молодец, Алексей! Ой, красота! Ручки! Четің тұста, Дәулет, четіңді. Барсай! Ой, красавчик. Нурик! Молодец, Дэв! Чип, кызбесы барсай, брюн барсай, нахуй!
Талпа мен барып отсыңдар, эй. Неғап тепкізіп қарап тұрсындар, Нұрлан, Нұри, екеуін. Молодец, Дэв, молодец. Эй, тұрындар, бәрін қарап тұрындар, тепкізіп. Қайнама деп қойасындар, тағы біле, айқайлама деп қойасындар. Айқайламаса, науғыс деп атқандарың біле. Құтамын, сүйжі бірмәл. Все, босс, хал, брюн, брюн, хал. Брюн, хал. Дәл осылай, дәл осылай, дәл осылай. Ұлан, болды, қарқа барапсың, ұлан. Ой, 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 Жамбо, доп!
Дай мен артынан тура жүрсей, от мен артынан тура жүрі бер. Ана ақтады. Вот тура жүрсей. А, енді осылай тура жүрі бер. Тағы да. Вот, енді жерге қарай. А, все, көрдім. Вақыт! Жамбы, вақыт! Доп бар ғой, Женка. А, бар ма? Бар ғой, доп. Угловой акробатовый дедің керек. Үшке ол бұл. Угловойдан кетіп бақтырды. Нұрлан аяқта. Дед, Нұрлан. Дәулетке, дәулетке. Артқа.
сөндір. Әлеш! Берсі! Мен қалай өткізем шеуіне? Кетчем. Берсі! Лаш, лаш! Лаш! Центрге қараңдар, шамал. Все, бол, жинауыңдар енді, жинауыңдар да. Отворот! Тоқтат топты! Yeah.
Молодец, Алексей! Дариш! Турт, сағат береді, турт! Болды, Нурик, қайнамашы да! Тұр алдына, біреуім! Біреуім, тұр алдына! Қайнамашы деп қойып көлі, істеп атқан істерің мұны ұзай бол. Молодец, Дәулет! Айналдыру керек еді Айбек саған. Әдемі кетті базар жоқ. Давай, 2 минут қалды. Thank you.
тез, аршыл, ә, соңғы бір минут қалды енді, тез, давай, тездетейік, әй. Бір гол, берем тезірек. Алик, сұра. Ана, қалмаш, ер. Алекс, ей, Алекс, ей. Давай. Бей. Ай, молодец. Он где-то. Доп, ну. Эй, тағы бір гол. Обороны жаппаймыз. Ой, красавчик. Камбэк, молодец.